Тӗрлӗ чир-чӗртен сыхланма чылайӑшӗ медицина маскипе усӑ курать. Халӗ аптекӑсенче вӗсем ҫук. Ҫивӗч лару-тӑрӑва шута илсе чылай регионта маскӑсем ҫӗлеме пуҫланӑ. Шупашкарти «Пике» фабрикӑра та ҫак ӗҫе йӗркелесе янӑ. Паянхи кун ҫӗвӗҫсем халӑха маскӑсемпе тивӗҫтерме хатӗр. Шӑпах та маскӑсен пысӑк пайне карантин тапхӑрӗнче ӗҫлекен предприятисене ӑсатаҫҫӗ те. Эпир кунне 6000-рен кая мар маскӑсем ҫӗлесе кӑларатпӑр. Кашни кунах маска шутне ӳстерсе пыратпӑр. Пирӗн фабрикӑра ҫак цехра кӑна мар, тата Шупашкарта, Ҫӗрпӳ районӗнчи цехсенче маскӑсем ҫӗлеҫҫӗ. Эпир ҫак маскӑсене ҫӗлеме хӑвӑртах куҫрӑмӑр. Мӗншӗн тесен пирӗн ҫӗвӗҫсем пурин те виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш разрядсем пур. Вӗсем кӗпесем кӑна мар, маскӑсем те ҫӗлеме пултараҫҫӗ. Хӳтӗлев маскисене 3 сийлӗ ҫӗлеҫҫӗ. Вӗсемпе ытларах усӑ курас тесен кулленех ҫуса тӑма, ҫавӑн пекех вӗри утюгпа якатма сӗнеҫҫӗ. Роспотребнадзор ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, хӳтӗлев маскисене 2-3 сехетрен улӑштарса тӑни те вырӑнлӑ пулӗ. Анчах та ытти профилактика мелӗсем пирки те манмалла мар. Вара тин маскӑсем сывлӑха хӳтӗлеме май парӗҫ. Медицина учрежденийӗсене марльӑран хатӗрленӗ маскӑсемпе Фармация предприяти тивӗҫтерӗ. Ҫавӑн пекех пӗр пайӗ аптекӑсене сутлӑха кайӗ. Правительство ҫуртӗнче иртекен ӗҫлӗ ларура сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак эрнере республикӑна 300 пин ытла медицина маски кӳрсе килӗҫ. Ҫавӑн пекех ларура хӳтӗлев тумтирӗсене, перчеткесене, дезинфекци шӗвекӗсене кӳрсе килессине те сӳтсе яврӗҫ.